Johnny Cramp's and dinner is by Creelor in session and just a Strabane. Tá sé ní fuair sé boss le garad agus patrú sin ach tá sé tréis daoine a bhealach chuig an ceol is cosúil. Bar eldar go bhí an. Bhí sé an nigel a gceanam, saxophone, agus an lean orla ceol eile a gceanam. Ní a bhhain ceol tradiisiúnta a bhéga ach sneag ceol clásicach agus bhí sé an bhfuil éisteach a dhéanamh an nigel. An fiúmna an nigel sé an dá creidte amach agus sin an tuige as muine me dear an anam sin féilú Johnny Crampsa. Bonniú crack, no cultural revival among interested communities idir bhaile lifer agus an Strabane sa bhliain ní 19 Seall gro éireach cheol tradiisiúnta ag do léig sa cheantar. Tá ború agus bláthtacha ar an ngluaiseacht, agus an teanga inis mar chud de bróisis a neartaithe. Rinne siad amach mé siad gur an Gaelic an cultúr a dóis agus ceol a cinneal le chéile mar gras agus mar cultúr leidir muintear trethe buin an muintear lifer. Anis ní bhhain go bhfuil an ceol a clinstin go bhfuil an scéalaíocht agus an dóise le feiceáil ar an ardan tá an Gaelic beo cumáid ar an ardan cumáid le linn féile Johnny Crampsa. Dearhin anis ahan bhliain nuair a thosaíonn me dearhan bhliain bíon bréis agus céad duine fuasta ag toisiad amach ar ólam na Gaeilge ahan bhliain agus téann siad a raon sin ó chéim go chéim. An réalscáil ceann crí lear na teanga agus an sin sin na ranganna ceann tógáil scáil phobal agus an sin pobal mhór thart ar na Gaeilge. Ó méid tá feicear gine tá féin ó truc a ceoltar ar stig an sin agus ionach an rud é go bhfuil tar inis ag déanamh ag ghlacha an chéim chun é cheúra agus an ceola cheúra agus as sin ascráil an nithe cultúra eile agus is tócha an chéad céim eile níag sin ná an tanga.